Terima kasih, Bapa di sorga, karena Engkau masih memberikan nafas kehidupan bagi kami. Sekarang kami ingin membaca firman-Mu dari Kitab Kejadian pasal yang pertama. Berkati ya, Bapa. Amin. Bena-benana Dibata njadiken si nasa lit, doni lume denga, la lit tempasna. Lawit si mbelang ergalumbang itutupi gelap mesangat, janah Kesah Dibata erkuasa i babo lau. Nina Dibata, "Jadilah terang," e maka jadi me terang. Meriah ukur Dibata ngenen terang ndai, jenari iserangkenNa terang i bas gelap nari. Terang igelarina suari, gelap igelarina berngi. Kenca enggo lepas sada berngi, siang me wari, e me wari si pemena. E maka nina Dibata, "Litlah awang-awang guna nirangken lau ras lau si deban, ras njagaisa gelah ula ersada." Jadi me bagi si iperentahken Dibata e. Bage me ijadiken Dibata awang-awang guna nirangken lau si i das ras lau si i teruh. Awang-awang ndai igelari Dibata langit. Kenca enggo lepas sada berngi, siang me wari, e me wari si peduaken. Nina Dibata, "Ersadalah kerina lau si lit i teruh langit i bas sada ingan, gelah lit idah taneh kerah." E maka jadi me bage. Igelari Dibata taneh si kerah ndai daraten, janah lau si enggo ersada ndai lawit. Meriah ukur Dibata ngenenca. Kenca bage nina Dibata, "Turahlah i bas taneh nari kerina sinuan-sinuan, e me dukut-dukut si erbuah, kayu si erbuah, si lit sinuanna i bas buahna," e maka jadi bage. Turah me i bas taneh nari kerina erbage sinuan-sinuan, janah meriah ukur Dibata ngenenca. Kenca enggo lepas sada berngi, siang me wari, e me wari si peteluken. Nina Dibata, "Litlah i langit barang si erbanca terang, guna nirangken suari ras berngi, jadi tanda-tanda permulaan wari, tahun ras musim. Si erbahan terang ndai ersinalsal i langit mereken terang man doni," e maka jadi bage. Ijadiken Dibata dua barang terang si galangna, e me matawari guna engkuasai suari, ras bulan guna engkuasai berngi. Bage pe bintang-bintang ikut ijadiken Dibata. Itamaken Dibata barang-barang si terang ndai i langit guna nerangi doni, engkuasai suari ras berngi, dingen nirangken terang i bas gelap nari. Meriah ukur Dibata ngenen si e kerina. Kenca lepas sada berngi, siang me wari, e me wari si peempatken. Nina Dibata, "Litlah erbage-bage macam si nggeluh ndemi lau ras erbage-bage perik ndemi awang-awang." Jenari ijadiken Dibata rubia-rubia si mbelin si nggeluh i bas lawit, bage pe kerina erbage rubia si deban si nggeluh i bas lau, ras bage pe kerina erbage perik-perik. Meriah ukur Dibata ngenen si e kerina. Ipasu-pasuna kerina, nina Dibata man rubia si nggeluh i bas lau ndai, "Ertambah-tambahlah, janah demilah lawit." Nina man perik-perik, "Ertambah-tambahlah." Kenca enggo lepas sada berngi, siang me wari, e me wari si pelimaken. Nina Dibata, "Jadilah i bas taneh nari kerina erbage rubia-rubia si nggeluh, kerina erbage asuh-asuhen, ras kerina rubia-rubia si meliar, si galang ras kitik." E maka jadi bage. Kenca ijadiken Dibata kerina e, meriah ukur Dibata ngenenca. Nina Dibata, "Genduari sijadikenlah manusia si sentudu ras tempasta, si menam seri ras kita, gelah ikuasaina kerina nurung, perik-perik, bage pe kerina asuh-asuhen, ras rubia-rubia si meliar, bali si galang ras si kitik." E maka ijadiken Dibata manusia si menem seri ras Ia, dilaki ras diberu ijadikenNa. Ipasu-pasuna nina, "Ertuahlah jadi nterem, demi dingen taluken doni enda. Kuasai kerina nurung, perik-perik i awang-awang, kerina rubia-rubia i daraten. Kubereken man panganndu kasa kai sinuan-sinuan si erbuah i babo doni enda, ras kerina batang kayu si erbuah si lit sinuanna i bas buahna. Tapi man kerina rubia-rubia i daraten, ras man perik-perik i awang-awang, Kubereken dukut-dukut si meratah ras sinuan-sinuan si erbulung man panganna," e maka jadi me bage. Kenca idah Dibata kerina si enggo ijadikenNa, meriah kal ukurNa. Kenca lewat sada berngi, pultak matawari erpagi-pagi, e maka genep me wari si peenemken. Terima kasih, Bapa di sorga, kami telah mendengarkan firman-Mu dari kitab Kejadian 1 pasal yang pertama. Di kitab ini kami belajar, ya Bapa, dengan memerintah saja Engkau dapat menciptakan segala sesuatu isi bumi ini, ya Bapa. Bapa, kami meminta, ya Bapa, agar hidup kami juga diperintah dalam firman-Mu saja, agar hidup kami berkenan ke hadirat-Mu. Ini doa anak-Mu yang tidak sempurna, kami panjatkan-Mu Putra-Mu, Yesus Kristus. Haleluya. Amin.